Chucky, I'm in love. I want to spend the rest of my unnatural life with her. And I am very, very happy to announce that the upcoming fall dance will be the best ever. That was my dad. He wants me to come pick him up at the airport in his new car. I'm following the yellow line. Big boy. I'm sure he can drive the car all by himself. Sorry I'm late. I had to stop for gas. 3 times. Boom, boom. Hey. Er du ensam? Ja, det er bare jeg. Ingen fly, ingen barn, og frem for alt, ingen hund. Dirch. Ja, hele året. Hvad er det? Vil du have en bit? Hunden slikker på handen, så somner man. Hungrig. Och så lite gladare om jag får be. Ja, hundralapp. Inte vara klok, va? Jag bjuder dig 300 kronor för det skräpet du inte sa. Du ska vara tacksam. Va? Du säger nej, du sitter rattalösa. Du borde skämmas, va? Komma från Danmark och försöka lura idrottiga svenskar. Det är inte bara rätt. Jeg vil hjem til Danmark. Nej. Du trevlig ut, ja. Jeg har faktisk engang spillet skoleteater i Danmark. Ja. Du är bara sagt. On every college campus, there's always a guy like Pondo. You never forget him, but you wish you could. Who's he? You don't want to know. I'm not that kind of a girl. I'm a virgin. Get used to it. He did everything wrong. Seduction is an art. I'll take off mine if you take off yours. You, Pondo, you wage war, you understand? The guy just had no style. And you're disgusting and you're gross. Can I call you tomorrow?
He was so desperate, he tried everything. Chip Pokey? Women hate me. Atmosphere, Pondo. Set the stage. Suicide. And when that didn't help, fashion. I am not an animal. Bullshit! That's an animal! Hondo was such a jerk, such a loser. There was only one way he'd ever get a girl. I'd sell myself for chicken! And his life changed a little. He became the original party animal. I'm a party animal! I'm a party animal! But then his problems really began. I'm like King Midas. Everything I touch turns to Poontang. There's only one way to save a party animal. Party animal. Party animal! Party animal! You party animal! I'm a party animal! I think I'm gonna like this. Living on the base, you're gonna have to get used to it. Terrific. Oh, Mom, Dad. Welcome to the Wakeman family. Thank you. Don't you volunteer for anything. Except coming home. Maybe you should go for me. I would. I know. Hey, you sure you want to stay on the base? Why? Don't you trust me? Oh, I trust you. It's just that you're gorgeous. And sexy. Very sexy. You just remember that.
Spændingen og atmosfæren under eljagten skildres mesterligt i Dirchs film Jagtlykke. Alt fra træningsskydningen på elbanen til jægernes venten og hundenes skøen, når byttet dukker op. En kort tid ligger markerne grønne neden for Grønlands mægtige indlandsis. Der går 2 grønlændere på jagt efter den vildren, som findes der. Her møder du de uendelige vidder i en vildmark, som nærmest er upåvirket af mennesker. Fiskelykke indeholder 2 prisbelønnede film, som for nylig er indspillet i Nordamerika. De handler om det restaurerede og enestående fiskeri i Orons store søer. Fiskepladser, hvor sportsfiskere årligt fanger mere end 17.000 tons laksefisk. Fiskelykke skildrer sportsfiskeriet, når det er bedst. Actionladet og fint afvejet, morsomt og spændende og engagerende for hele familien. Marlo Jernqvist har været chef for den svenske stats hundeskole, og har de seneste 30 år været internationalt kendt som dommer for alle hunderacer. I hundeskolen er det Marlo Jernqvist, som instruerer og giver gode råd. Vi følger hvalpen Sanka, fra hun hentes på kennelen, til hun bliver en ganske dygtig og velopdragen ung hund. Vi får at vide, hvad man bør tænke på, før man køber en hvalp, hvordan en hvalp skal behandles, hvordan den bliver stueren, og andre vigtige ting, som giver en rar hund. Hundeskolen. En film, som alle hundeejere bør se.